Haia, fi yw Elon, fi yw llywydd y gymgym eleni. Catrin i daith dwi a fi ydi islywydd y gymgym. Fi yw Glaen Olwen a fi yw'r trysorydd. Beca Williams i fi a fi yw ysgrifennydd y gymdeithas eleni. Ni'n dieddol o fel pwyllgor, drefnu crawls a chymdeithasu drwy gyfrwng y Gymraeg am lot o hwyl. Dwi'n nabod lot o bobl newydd. Da ni'n gwneud lot, da ni'n cyfarfod bob pethefnos fel arfer i gael cymdeithasu drwy gyfrwng y Gymraeg. A da ni'n cael mynd i Eisteddfod Rhyngol yn yr wythnosau nesaf rwan, felly da ni'n cael cyfle i ymarfer pethau, felly fydd hynna'n eistedd o pawb at ei gilydd i ymarfer pethau fel chwarae, felly pethau sy'n wahanol iddyn ni fel gymdeithas. Mae fe'n eitha da achos bod ni cymdeithas gyda gymaint o cymdeithasau bach yno fe, so mae gwahanol pethau o bob math i'n gallu gwneud. Mae digon o gyfleoedd i wneud pethau gwahanol fel rygbi, pêl-drod a drwy. Fi'n credu bod e'n hynod o bwysig bod pobl yn ymuno gyda'r gymgym i ddathlu diwylliant Cymraeg, i jyst cymdeithasu a dod i nabod pobl o bob blwyddyn a hefyd pobl arall sydd ddim ar yr un cwrs â chi. Mae Gaeredin yn ddinas mor fawr a weithiau mae'n neis i deimlo bod cymuned llai yn mamiaeth chi neu yn iaith chi'n caru fel i fi. O'n i'n gwybod bod fi eisiau aros yng Nghymru i fi gael profiadau drwy'r Gymraeg, ond mae Caeredin wedi bod yn wych i gael ochr gwahanol o'r Gymraeg achos dwi'n dod o'r gogledd. So dwi'n gael bod bethau gwahanol yma yng Nghaerdydd. Mae'n neis fi'n credu pan o'n i'n meddwl dod i'r Mhrifysgol, nes i ystyried falle mynd i Loegr neu rhywbeth fel la, ond allan ni weid i chi reit nawr dod i Gaeredin a wneud bywyd trwy gyfrwng y Gymraeg am y penderfyniad gorau fi byth yn gwneud. Mae fe'n gyfle grêt bod cymdeithas glos o bobl i gael yng Nghaerdydd. Fi wedi cwrdd â lot o bobl newydd a ie, fi'n joio mostol, so bendant ewch i Gaeredin.